Xws li los sib ntsib nyob rau hnub no no ces kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg uas txaus ntshai. Lub npe hais tias tub tuam mus tshuab qeej los pw saum ntxa. Yog li ntawd kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm uas yog thaum koj saib hauv koj cov video los yog tias lwm tus li es pheej pom xu los puag saum ces kaum no piv txwv li qhov no na. Qhov no yog kuv taab yog 5 nas this qhov no ces nws xu na. Koj kuj hais tias, siab ntev os, kuv tseem tso qhov los yuav txog na es kuv mam li qhia rau nej. Nim no koj haus luam yeeb los yog haus dej haus cawv ntau thov txim thiab, net me ntsis qeeb thiab. Ces koj lub ntsws no qhia rau tus tsis tau paub xwb os, cov paub ces thov zam lub txim pub. Ces nyob rau xyoo ntawd ces yawg Paj Txhim no cia li mob mob no yom, nug noog ntawd zog ces ua tub rog thiaj txawm muaj ib lub zos uas nyob ze ntawm yawg Paj Txhim lawv. Tiam sis lub zos lawv tias nyob ze no kuj tsis yog ze thiab, mus ko taw yeej yog li ob peb xuab moos mam li mus txog thiab. Nws xu los li no na, ces qhov no nyob ntawm yus taab xwb os. Ces yog thaum lawv saib koj cov video ces lawv xum cai qhov saum no no yom, piv txwv li koj zaj nam los yog zaj neej neeg ces lawv nyiam ces lawv los mus nias qhov saum no ces nws yuav mus rau qhov clip video nim no nws xu los rau qhov no ces koj yuav tau ib qho nyooj view los ntawm qhov no na. Qhov ib yog qhov no, qhov ob ces yog qhov pob tom kawg tshuav li 20 vib tom no na. Lawv thiaj li tuaj thov yawg Paj Txhim mus ua txiv qeej rau lawv tus niam pog tuag ntawm lub zos ntawd. Piv txwv li qhov ze yog kawg tom no es xws li nej puas pom es nws tshwm ib qho video los sab tom no thiab sab tom no thiab sab hauv no hauv no na, es kom yus pom tau tias ua qhov qhia toj pais nws nyob rau qhov twg li peb saib saib hauv YouTube na. Ho mloog ua txoj kev lom zem kom hnub txhob ntev hmo txhob ntev nyob rau saum huab saum cua no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kom koj tau nyooj view na, ces lawv saib saib piv txwv lawv saib saib zoo li qhov tam sim no na. Ces zoo li plaub qho no na ces koj nkag kiag qhov no ces nws yuav mus rau zaj uas nim no nws xu los qhov ntawd na. Ces qhov no yog ib qho ua rau yus tau nyooj view no na. Nws yuav los li no na. Ces kuv mus qhia tias seb ua li cas na, cov twb ho paub lawm ces zam lub txim pub thiab. Kuv yuav qhia rau cov uas tsis tau paub xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua ntej tshaj plaws mas koj yuav tsum pes nkag kom tau nim no lub nab taaj ntawm YouTube ntawd nws kuj tsis yog tias li thab mab das na. Piv txwv yog kuv nkag pais na yom, kuv lub no kuj tsis paub tias xyov nws ntaus tias YouTube. Nrog qhov YouTube tom no na. Ces yuav mus taab na. Los tom sab xis tom no na, nkag ntawm yus channel koj nkag kiag rau daim duab no na. Ces koj los qhov Studio Beta no na, nkag kiag rau qhov no. Nej saib raws li kuv ua no mus nej thiaj paub thiab thiaj ua laib os, nws kuj tsis yooj yim thiab na. Tam no los txog rau nab taaj no lawm ces nej tsum nkag kom tau los rau nab taaj no thiaj ua laib os. Pais kiag rau qhov sab laug tom no na, qhov video no na. Piv txwv hais tias kuv xav ua kuv zaj hauv no na yom. Piv txwv li zaj dab neeg no xav nco tus deev thawj zaug mus ib sim no na. Ces koj nias kiag ntawm kab ntawv yus sau no ntag, nias kiag qhov no, nws yuav tawm los. Thaum nws tawm los mus no ces koj los saib sab xis tom no na, qhov tias card no na, card no yom, ces koj nkag kiag ntawm tus lub xom no mus. Ces nws tawm los no na, ces nws twb qhia hauv no ne. Zoo li koj taab qhaj khos xab nas na, 3.00, 6.09 no yom. Ces koj mus rau sab tom sab xis tom no qhov phwm kab, nias kiag qhov no. Ces video ne koj mus tias xab qhov no. Ces koj los xaiv cov video coj mus tso rau qhov ntawd na. Piv txwv li kuv tso zaj no xav, ces nias kiag ib teg rau qhov video ntawd ces koj los xab kab hauv no na, nkag kiag qhov no. Ne nws twb tshwm lawm qhov no ne. Ces nyob ntawm qhov no ntag. Ces thaum twg khiav los txog 0.18 vib no ces nws yuav tawm kiag qhov xu nim no qhov tias niam hlob niam yau sib txeeb qau yuav tawm los rau ces 10 saum no na, li puag ta thaum xub xub nej pom ntawd. Ces xav coj los tso kom nws xu tawm los qhov no thiab. 3 nas this thiab 2 vib no ces rov qab mus phwm kas no rov qab los qhov xaab. Ces los xaiv video thiab koj xav tso qhov twg rau, puas tas kuv tso zaj no yom, ces kuv tso zaj tom no xav, piv txwv tias kuv nyiam zaj xav kom lawv los mus saib na, tso zaj no nias kiag rau, ces los xaab kas no. Nws yuav muaj ob qho qhov no los. Ces txav los tom ntej no lawv koj xav toob kas nws khiav rau qhov twg, ib qho video no nws tsuas ua tau li tsib qho xwb na. Piv txwv li 9 nas this tom no ces kuv xav mus phwm, rov qab nkag qhov phwm tom no los xaab dua thiab. Ces tsam no los xaiv qhov video xav muab coj los tso no, piv txwv li zaj no, nias kiag qhov no los xaab rau qhov no. Tsam no muaj peb qho na, ces plaub qho, xav txog rau qhov no thiab rov qab mus xaab saum no. Xaiv qhov video coj los tso, nias rau qhov zaj no, nyob ntawm koj nyiam zaj twg xwb ces los xaab, xaab kas. Tsam no tau li no ces me no tsam kawg kawg na. Ntawm kuv thim rov qab pais lawm xwb. Qhov no thiab qhov no, qhov no ces yuav ua tau li kuv hais ntawd na, thaum lawv los saib txog piv txwv li qhov no yom. Nej saib zoo os. Qhov no ces nws tshwm qhov zaj koj nrhiav ntawd koj toob kas ntawd los tso saum ces xwb yom. Nws los yeej khawm raws kuv xwb ces nws los yeej ntseeg hais tias kuv hlub nws, ho kuv los yeej hlub nws kawg kiag, wb yeej sib nyiam kawg kiag, sib tseg tsis taus li thiab ces, hais lo lus tag kiag tias thaum nim no wb tsim txoj kev sib hlub li ntawd ces yeej mloog tsis tau, yeej tsis paub txog li na yom. Dai wb cov me nyuam nyob tom koj yog qhov thib peb no na. Ces qhov no yog qhov koj mus phwm li ntawd na. Koj xav mus phwm koj channel los tau, koj los ntawm qhov no. Koj los qhov no ces koj mus copy koj tus link khoom koj tus YouTube ntawd coj los vas rau qhov no ces nim no koj pais xaab kas no ces yeej laib thiab, tab sis mas kuv tsis ua qhov ntawd. Ces tsam no yuav los ua qhov thib tias qhov xub thaib no yom, qhov nws tawm cov video plaub ceg kaum li puas tas qhov kuv tso rau nej saib yom, ces koj saum no mas yog tawm qhov saum ceg kaum xwb, ho qhov no no ces koj xu cov video tom kawg lawv saib, nws muaj plaub qho plaub qho ntawd na. Nws yuav tawm los li no na. Tiam sis koj yuav tsum nco ntsoov tso kom zoo tshaj plaws mas tshuav li 20 vib tom kawg xwb na. 20 vib tom kawg ces nws yuav xaus rau qhov ntawd ces koj mam tso rau qhov ntawd xwb. Piv txwv li 20 vib puag tom no yom. Zaj video no tag nrho yog 27 thiab 32 vib yom. 27 32 vib. Piv txwv li qhov no na, ces koj pais phwm no xwb, rov qab los qhov video no na. Ces los xaab, ces koj mus lwaj video, lwaj qhov no, rov qab los xaiv xwb, piv txwv li zaj no, piv txwv li kuv xav toob kas zaj no coj mus xu rau tom na, ces nias kiag qhov no, nws tshwm tom no na. Ces koj rov qab mus phwm rau xwb thiab, rov qab los xaab rau thiab lwaj video xaiv yuav tso rau, piv txwv li qhov no, kuv nyiam qhov no, xav kom qhov no coj los xu rau ntawm ces kaum kawg ntawd. Ces koj no yuav tsum tau rub los puag qab no, nws thiaj tsis sib tshooj saud. Ces rov qab mus xaab ntxiv thiab, los yog mus tshooj los ntxiv rau, rub los ntxiv rau. Piv txwv li qhov no, xaab, rub los rau puag tom kawg no na. Rov qab xaab rau thiab, phwm ntxiv thiab, lwaj video. Xav toob kas qhov no xav. Tau li no na, txhob tso sib sib ti os. Yuav tsum tso no ces tsam no koj pais npas thwm lawm xwb na. Koj pais npas thwm ne, npas thwm kawg peej pees lawm no ces koj nkag saum no nws thiaj xev studio no na. Ua li no xwb na ces qhov no kuj yog ib vib thi uas yuav phwm nyob view rau koj thaum lawv saib koj qhov video ntawd. Ces nws yuav tawm ib qho neb nam saud ces yog lawv nab xum cais ces lawv mus taum rau qhov saud ces lawv yuav saib koj cov video. Thiab thaum koj saib lwm tus li lawv yam nkaus, lawv saib koj tus li lawv yam nkaus. Thaum yuav kawg tshuav li 20 vib ntawd ces nws yuav tawm cov video neb nam los rau saud no yom. Li qhov nim no video kuv tso me thaum pom nej saib ces yog lawv nyiam koj qhov ntawd no ces lawv tsum toob pes taum rau qhov ntawd ces lawv thiaj rov qab saib ces koj thiaj tau ncauj view na. Ces qhov no tsuas yog lam qhia los mus rau cov phooj ywg uas tsis tau paub xwb, cov twb ho paub los no ces ho zam lub txim pub thiab na, es peb mam sib ntsib dua thiab. Yog leej twg ho pom qhov clip video no ho nyiam thiab no ces ho pab nias tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab es kuv tso dab neeg los yog tso tej qhov kev paub kev kawm li cas es koj thiaj yog tus xub pom thiab paub na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej.